guys, hill match. Ang laban nilang dalawa guys. Return bout, hill match. Ba! Jay! Hill match. Hill match guys. Grabe ang laban ng dalawang cup. Oh sige. Good shot na dana. Pag mag-good shot na, dili na muli yung 12. Oh, very good. Pumasok pa. Ulo. Grabe naman itong laban na ito guys. Grabe ang misaw. Hill match ang laban. Ano? Hill match guys, na-scratch. Naku. Pumalo pa. Oh, tama sa 12. Ayan guys, 5 bola na lang. Nanalo na ito Sinchik. Talaw ginawa. Tatlong bola. Tatlong bola na lang guys. So bose ng Chinese Taipei. Hill match.